Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua txhia tus cov nyob rau hauv YouTube yom. Hnub no muaj kaj zoo thiab kuv yuav los tham pem pub rau peb sawv daws tau mloog, kuj tsis yog tham tus leej tus twg, tiam sis qhov no yog kev piav pem los puas yog tias hais neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog xwb. Zaj neej neeg no no mas hnub no kuv yuav los tham no mas kuj tsis yog tias nim no pom tus ub tus no ua muab coj los tham rau zej rau zos rau teb rau chaw sawv daws mloog yom. Mas ham no los yog zaj lus no no mas kuj muaj ib tug phooj ywg nyob rau pem ntuj qub qab tej qub lwm kuj sau tuaj kom kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau sab uas peb teb chaws li uas Hmoob teb chaws pheej hais na yom, nyob rau peb sab teb chaws Xeev Khuam na sau tuaj yom. Ces kom kuv muab tham no mas nws kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, tiam sis mas yog muab tham coj los ua kev kawm pub rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog. Yog tias nej ho xav paub xav kawm es ho xav kawm kuv lub ntsiab lus no thiab no los peb kuj ho sib coj mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus, nej thiaj yuav paub qhov tseem ceeb. Ho yog tias nej leej twg ho tias ub, mloog li no ho tsis tshua xoom cai mloog heev thiab no los kuj tsis ua cas thiab yom. Tham no kuj yog tham kev kawm kev qhuab qhia peb sawv daws xwb. Yog li ntawd, zaj lus kuv yuav muab tham nyob rau hnub no no mas nws muaj xws li no na. Zaj lus no mas yog ib zaj lus uas ib sim nkauj nraug daj dees tsis tau los tseem muaj ib hnub twg tseem yuav tau sib ntsib thiab no yom. Mas zaj no no mas kuv yuav muab piav li no rau peb sawv daws tau mloog na, tiam sis nws kuj nim no sau tuaj muaj nci muaj ncaws qhov daws thiab yom, tiam sis kuv kuj yuav muab txiav txiav qhov me ntsis me ntsis thiab, yuav muab tham rau qhov yiag xwb, yog tias tham kom tag li nws cov lus sau mas yeej yuav ntev thiab yeej yuav ntau thiab yom, tiam sis mas kuv yuav tham qhov lom zem pub rau peb sawv daws tau mloog xwb. Thov zam txim ntau ntau ntawm koj tus uas sau tuaj thiab na, vim tias tsis muaj sij hawm thiab yom, ces yuav muab sau kom muab nyeem kom tag li koj cov lus sau ces kuj ntau ntau thiab ua rau cov mloog los kuj nkees nkees mloog thiab yom. Ces kuv tsuas muab coj los hais qhov ncaj ncaj qhov yiag yiag qhov lom zem pub rau peb sawv daws tau mloog xwb. Lom zem tshaj na, zaj no mas tseem ceeb zoo mloog rau peb cov neeg muaj txig muaj nkawm los lawm yom, tej qub pob kws lwj los nyob nyob zoo caij zoo nyoog los kuj tseem tau sib ntsib thiab li ntawd. Sawv daws los soj qab taug lw mloog tau yom. Nyob rau thaj tsam li uas xyoo 2000 ntawd na, nyob no mas tsis yog dab neeg na, neej neeg na. Nyob rau thaj tsam xyoo 2000 ntawd ces muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib tham zoo zoo ces kuj tseem npaj siab tias lub me cim paj tsiab peb caug ntawd los dhia qaib ces mam li sib yuav no ces tseem ua nkauj ua nraug tos lub me cim tsiab peb caug ntawd noj tso mam li sib yuav no ces kuj hmoov tsis muaj lauj, tu qoob tu loo tag, pab niam thiab txiv tu qoob tu loo tag los rau hauv vaj hauv tsev ces ho muaj ib tug hluas nraug no mas yuav muab hais tiag tiag ces kuj yog cov dab laug cov tub thiab no mas, tab sis mas kuj ho yuav kom yog dab laug ntawm ntiag kuj tsis yog, yog dab laug kwv tij xwb, tab sis mas yeej hnov tias phauj muaj ib tug ntxhais loj lawm thiab no ces kuj tuaj saib thiab. Ua hluas nraug tuaj yos pom ces kuj nyiam thiab yom, nyiam thiab ces cia li muab yuav lawm lauj. Muab yuav lawm ces peb poj niam ces lawv yuav yus tiag tiag los yus yeej yuav li lawm thiab, txawm muaj hluas nraug zoo zoo los cia ua siab tso tseg li thiab. Ces nws tus txiv ntawd ces tuaj pom nws ces cia nyiam nyiam nws ces cia li tias kuv nyiam koj dhau lawm ces yog koj kam ces kuv yuav yuav koj. Nws tias o, txawm koj yuav kuv los kuv yeej kam kawg, tab sis noj peb caug tso mas, twb yuav noj peb caug. O, noj peb caug ces tsam koj zoo zoo nkauj li ces muaj muaj hluas nraug coob coob es tsam lawv txeeb koj lawm kuv tsis tau koj ces cia kuv yuav koj ua ntej. Lo lus nws vias tias kom noj peb caug no mas nws muaj hluas nraug lawm no yom, nws kuj tsis zoo. Poj niam mas yeej tsis muaj ib tug qhia koj tias nws muaj hluas nraug li os. Nws txawm muaj kiag ib tug niag pw rawv tom txaj los nws sawv los nrog koj tham, nws yeej tseem tias nws tsis muaj li no na. Poj niam nws siab phem ntawd tham txog npau taws thiab. Ces nws tias kom noj peb caug tso no ces tus hluas nraug tsis kam, tus hluas nraug tias, Pom koj kuv nyiam dhau lawm ces kuv tsis tos li os. Peb caug ntawd ces noj lawm wb mam mus ncig ua si xwb. Ces tus hluas nraug cia li muab nws yuav lawm, nws kuj nyiam tsawv tsawv thiab, kuj mus ua nyog neej thiab los mas. Ces tus hluas nraug cia li muab nws cab pais lauj. Ces coj mus ua neej ces tus hluas nraug nws tso tseg ntawd na, nws tus me hlub uas nws tso tseg ntawd na, nws tus txiv ntawd muab nws yuav lawm ces tso nws tus hlub tseg lauj. Ces tus hlub nco nco nws ces quaj quaj tas zog, lub kua muag poob tsis pub leej twg pom li lauj. Ua cas ib sim neej ua nkauj ua nraug zoo tag npaum, tau sib tham li ntawd tseg thiaj li tos cim me tsiab peb caug noj xwb, nws ua siab phem tag npaum yuav tso kuv tseg. Yuav mus ua lub neej lawm ntshe tshav nws ntuj nrig, nws tsis paub tias tom qab tshuav leej twg nyob tsaus ntuj nti lub kua muag si si no lauj. Tu siab kawg nkaus tab sis xav tias puam chawj tej zaum ntshe yus zoo tsis haum luag siab thiab luag pom tus zoo luag thiaj ua ib siab tso yus tseg thiab ces tu siab nrho thiab. Ces cia yus npaj siab tsim me paj tsiab peb caug no ces cia yus mus yos yus mus xam seb ho puas muaj ib tug ho hlub yus thiab nyiam yus ces lam ho qaws ua neej thiab, es txhob tos tos nws thiab lauj no lauj. Nws thiaj li npaj npaj siab li ntawd ces cim tsiab peb caug ntawd ces nws thiaj li mus yos yos ces thiaj pom ib tug nws nyiam thiab kuj yuav kom zoo npaum li tus ntawd ces tej zaum yuav tsis piv lawm thiab lauj, tab sis mas lub siab lub ntsws nyaj tsis paub tias yuav zoo li cas yom, tab sis mas tej zaum tus ntses dim ces yog tus loj, tus nkauj dim ces yog tus zoo nkauj. Lam yuav lauj, puas chawj kav liam lauj no ces yuav dua ib tug poj niam thiab lauj, ces nyias muaj nyias neej ua neej sib ntsia ntsoov ntsoov nyob tsis deb tsis ze thiab lauj. Ces tau tus niag hluas nraug qub hluas nraug ntawd ces yuav lawv niag poj niam ntawd los ces niag poj niam ntawd ces yuav muab hais tiag tiag ces nkawd yeej sib sib hlub kawg thiab, tab sis mas niag qub hluas nraug ntawd ces nws ho yog niag neeg zoo nraug thiab lauj yom, kheev tham thiab lauj, hluas nkauj los kuj nyiam coob thiab lauj ua no. Ces tus hluas nkauj uas khiav mus yuav txiv tso nws tseg ntawd los kuj nyob tsis deb tsis ze thiab. Tus hluas nkauj uas khiav mus yuav txiv tso nws tseg ntawd no ces nws txawm ho tau tus txiv uas ib nyuag ncauj lus ib nyuag hais lus tsawg zog ib nyuag zoo nraug los ntshe tej zaum yuav zoo nraug tob zog me ntsis no los mas, ncauj lus ib nyuag tsawg zog me ntsis tus qub hluas nraug ntawd no. Ces nws kuj yog Hmoob ib yam xwb, yeej zoo zoo nraug ib yam thiab, tab sis mas ib tug ncauj lus nim no npliag lias zog, ib tug ib nyuag hais lus tsawg zog me ntsis no. Ces los nyob nyob ib leeg kuj muaj ob peb meem xeeb tub os, tus hluas nkauj los mus ua neej yeej muaj tub muaj ntxhais, tus qub me hluas nraug ntawd los yuav poj niam ces yeej muaj tub muaj ntxhais tag ces nws ho yog tus me ncauj lus ib nyuag nreeb zog me ntsis ces nws kuj nyiam nyiam ua hluas thiab lauj. Ces npam no ces nws mus ua hluas lawm, nws ua hluas ces nws twb mus mob kam ceem puag thaum twg lauj, nws kuj tsis ntaus nrov thiab ces kuj tsis muaj leej twg paub lawm. Ces zej zog tsis muaj leej ncha, tsis muaj leej twg paub, tsis tham qhia leej twg li thiab lauj. Ces txawm nyob tsis deb tsis ze los tsis paub thiab ces nim no muaj ib hnub ces nws tus qub hluas nkauj ntawd na tus txiv tsis nrog nws mus teb ua no. Ces nws txawm mus teb ib leeg ces xyov tus niag qub hluas nraug ntawd los xyov nws mus dab tsi los thiab. Ces los ncaj thiab ces niag qub hluas nkauj ntawd ua teb ib leeg, dob dob nplej ib leeg ces nws txawm los txog ces nws txawm tias, Koj tuaj ua teb los? Nej tuaj ua teb los? No ces los pem luag teb los ces hais ntawd ces, Tuaj dob nroj nplej na has. Ces tseem hais niag txiv lub npe, kuv kuj tsis xav hais niag txiv lub npe, nws yeej sau muaj meej os tab sis kuv kuj tsis hais thiab. Ces, Koj niag txiv thiab me nyuam tsis tuaj los? Niag txiv, nim no ho hnub no ho tsis tuaj, lawv ua tshoob no nws ho nim no mus pab hauj lwm lawm thiab nws tsis tuaj. Cov niag me nyuam los mus kawm ntawv tas thiab, kuv ib leeg tuaj xwb os. Koj ib leeg tuaj xwb koj tsis tau luag pob? Yog yeej tsis tau luag li os, tab sis xav tias tsis tuaj no los nplej fab fab thiab ces tsis tuaj dob nroj los ntshe tsis yuav tos lawv, lawv mus ub mus no tas li xwb ces ntshe nplej yuav tuag tas. Los nrog nws tham tham peb los sib txuas lus ces nkawd txawm txuas lus zus txuas lus zus mus txog nkawd txej niag qub nkauj qub nraug lawm niag puag tim teb ne yom, ces thav niam muaj neeg dua kev li thiab lauj. Ces nkawd txuas txuas lus mus rau nkawd tej niag qub nkauj qub nraug ces nkawd yeej tham ib hnub no, tham ib nyuag tav su ntawd ces hais no, ntev ntev lawm ces kuv nco koj li nco koj, koj mus ua neej lawm ces kuv nco koj li nco koj, kuv thiaj lam yuav poj niam lawm xwb os. Lam yuav twm qhov tsis tau koj lawv hais nkauj xwb os no lauj. Txawm tham tej no tuaj ntag lauj. Tham tham ib pliag ces nws txawm taij tus hluas nkauj qub hluas nkauj ntawd tias, sib ncaim ntev tag mus no lawm, yog koj tsis xav li cas no tes, tus hluas nkauj los tus hluas nkauj kuj tham seev yees qhov nco nws thiab lam mus ua lub neej thiab xwb no na yom. Ces nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj tias, qub hluas nkauj xwb, qub pob kws lwj no, yog koj hais li ko thiab ces ntev tag npaum li no lawm ces yog koj tsis xav li cas no ces koj kam no ces wb kuj nim no rov qab ua li wb tej qub nkauj qub nraug thaum ub los as. Tham txog seev txog tseem xav txog lub neej qub nkauj qub nraug thaum ub tag npaum no na. Yog koj, kuv ua neej lawm ntev tag npaum no koj tsis xu siab koj yuav rov qab ua li qub los yeej tau kawg los mas. Kuv twb mus ciaj luag poj luag sev lawm tau muaj kaum tawm lub xyoo no nyias laus nyias no es koj tseem ho tsis xu siab rau kuv, koj tseem ho xav noj koj tej qub mov qub zaub los yeej tsis ua li cas los mas no ces ua yau nkawd cia li sib do lawm lauj thaum ntawd os. Nkawd sib do sib do muaj ob peb thaj neeb ua nws hws npliag nplaws ib ce yus. Ces nkawd ua neeb txaus nkaus ces niag qub hluas nraug ntawd khiav los lawm no. Tab sis niag qub hluas nraug no mas nws twb mob kas cees os. Nws cia li muab so kas cees kiag rau niag qub hluas nkauj ntawd lauj. Ces ua yau, niag qub hluas nkauj ntawd los tsev ces thab niam qhia niag txiv li thiab lauj. Ces niag txiv cav mus nrog Hmoob mus ua tshoob rau lwm lub zos lawm mus tau ob hmo niag txiv los ces niag txiv kuj laj laj tos tsaus ntuj thiab lauj yom. Peb txiv neej no mas yog ncaim poj niam mus li ib ob hmo rau lwm qhov lawm ces yus los txog tsev ces yeej laj laj tos hnub poob thiab os. Los txog ces cov niag me nyuam ua hmo tsuag tsuag noj ces laj laj tos hnub poob ces ntshe twb maj maj thiab ces ntshe tsis nco qab kuaj kas li lawm thiab los xyov ua cas ces thiab yeej ntseeg ntseeg siab thiab na yom ces tes nrog kiag poj niam pw lauj. Ces pw tas ces ob peb nyuag hnub tom qab xwb ces ua cas niag niam nws kuj nyob nws thiab. Niag niam mas txawm zoo li cas niag niam thab niam tham thab niam qhia li ua no. Ces ua cas tau ob peb nyuag hnub xwb ces niag txiv tias niag txiv txawv txawv lawm ntag no, zoo nkaus li ntxais ntxais hauv qhov zis tuaj lawm ntag no lauj. Ces niag txiv piav qhia niag niam, niag niam tias koj tsis tsim txiaj xwb os, koj mus ua tshoob deb koj mus, nim no ua li Nplog hais koj nauj cai kuv lawm xwb os. Niag txiv los mus tod los tsis tias mus ua tshoob ncaj tshoob ncees xwb thiab lauj yom, mus tod los kuj ho mus, nim no nrwb ncauj me ntsis lawm thiab no los mas. Ces tus txiv cia li nyoo hav qhov tias tej zaum ntshe peb mus tod ntshe ua li ntawd lauj no thiab xwb ces yus lub txim ces niag txiv yog niag lav no lauj. Nws mus tod los nws yeej mus nrwb me ntsis thiab los mas, tab sis mas yuav muaj hais tiag tiag ces nws tus nws mus nrwb tod mas tsis mob no na. Txiv neej mus ua qhua ces yog tej zaum phoom twj kum yeej lam tua thiab, ces nws yeej tua lawm thiab no ces nws yeej xav tias ntshe yog nws nrwb los thiab xwb no na. Ces cov lus no ces, o, nws laiv ris lub txim lauj. Ces, o, tsis ua cas koj niam, los los kuv tsis paub li thiab ces kuv twb los nrog koj pw lawm thiab ces ntshe kis rau koj lawm thiab ces cia wb mus nrhiav tshuaj kho wb ob leeg os. Ces nkawd thiaj li tuaj mus nrhiav tshuaj. Nrhiav tshuaj rau pem toj nram hav coj los rhaub haus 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 tau ob niaj peb xyoo ces nkawd thiaj li zoo. Nrhiav kws tshuaj nti taw ntuav rau txhua qhov txhia qhov chaw ces nkawd kho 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 ces nkawd zoo na. Nkawd zoo, ces nkawd niag kas cees no mas nws kuj tsis yog cov niag kas cees paug thiab, nws yeej yog uas cov uas Hmoob hu ua cov chua chua leeg thiab no na. Noj nqaij qaib noj nqaij nyuj tej twv twv thiab ntag no. Yeej yog cov mob plab mob duav, yeej yog cov kub ib ce ntsim tes ntsim taw, caum yaum tes taw es sawv daws ntshai ntshai niaj hnub tam sim no thiab ntag na. Ces nkawd kho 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 ces nkawd zoo, zoo ces o, nim no niag niam ntawd, niag niam uas niag hluas nraug qub hluas nraug muab deev ntawd na, ces nim no nws ua tos ho paub tau li ntawd no mas thaum tus txiv mus nrhiav tshuaj no ces tus txiv mus nrhiav tshuaj ces txawm ntsib niag qub hluas nraug nrhiav tshuaj thiab no koj. Ces nkawd ob tug me, nim no tuav ib lub zeb zom ib lub co ntawd, nim no zom ib lub zeb tuav ib lub co ntawd nkawd ua mus nrhiav tshuaj ua ke thiab ua no. Ces cov niag kws tshuaj piav no, o, es nim no niag ntawd pheej mus nqa tshuaj ces niag tod tuaj nqa tshuaj thiab, ntawm tib tug niag kws tshuaj no. Ces nkawd tib txhij mus nrhiav tshuaj no ces mus mus ces nkawd sib ntsib, ces nkawd txawm mus sib noog sib noog ces tias, o, koj tau tus mob ntawd thiab, kuv los tau niag mob ntawd thiab tiag. Ob niag kho kho ob niag ua ke sib kho ntawd ob niag tsis paub dab tsi li. Niag qub hluas nraug mas yeej paub los mas tab sis mas niag qub hluas nraug tsis piav qhia rau niag hluas nraug, niag nim no hluas nkauj ntawd tus txiv ne yom, ces tus txiv tsis paub li os yom, tab sis mas twb yog niag hluas nraug ntawd muab kis rau no yom. Ces kho kho zoo ces ob leeg puav leej zoo tib si los mas ces tom qab no twb zoo ces yeej yog ncha zej ncha zos tas na yom, ces nws kuj muaj ib tug viv ncaus, nws kuj muaj ib tug viv ncaus sib sib hlub viv ncaus kwv tij xwb na. Ces nws thiaj li, nkawd mus ua teb ua ke ces nws thiaj hais no, yog ib sim viv ncaus sib hlub tag npaum li koj thiab kuv no na, es nco tej laus tias nyob tsis qhia neeg tuag tsis qhia dab. Tiam sis kuv muab qhia rau koj tus niam hluas, ib sim neej no muab qhia rau koj es koj tsis yoom qhia leej twg kiag nawb. Yog hais tias hnub twg yog hais tias tsis muaj kuv lawm es koj yuav tham li cas los koj mam muab tham ua dab neeg rau ntiaj nrog qaum pes rau teb rau chaw mloog, rau tub me nyuam mloog ntxias tej me tub me nyuam xwb. Yog kuv tseem nyob ces koj txhob muab tham li os mog. Tham ces yog nim no ncha txog rau koj yawm txiv pob ntseg ces ntshe kuv ces ntshe kawg tuag li os, mas hlais ib daig nqaij ib daig ib daig pleev ntsev li os no. Ces sib hlub npaum koj thiab kuv no, yog tias koj muab tham qhia kuv tas, kuv muab tham ces koj tuag ces hais tsis kuv quaj xwb no mas koj mag ntaus mob koj nqaij los tsis ib yam kuv xwb los mas kuv yeej tsis qhia li os. Yog li ces sib hlub tas mus wb no ces kuv muab qhia koj. Ces nws thiaj muab qhia rau lauj, muab qhia ces nws hais no rau koj na, niam tais na, kuv tham qhia koj xwb koj tsis zoo tham qhia leej twg kiag. Ua li mas, muab tham qhia. Tais, thaum ub ob xyoo nram ntej uas wb ib niam txiv mob mob kas cees ntawd ces nws twb tsis yog uas nim no koj yawm txiv mus kis los ne, tham tus niag tsuag lais ntawd. Twb yog uas xyoo ntawd na, ces koj yawm txiv mus ua tshoob, nrog Hmoob mus ua tshoob, nrog kwv tij mus ua tshoob lawm ces cov niag me nyuam los mus kawm ntawv tas thiab ces tshuav kuv xwb ces kuv tias kuv nyob tsev kuv tsis mus dob nplej no, tab sis mas cov niag nplej fab fab thiab ces kuv thiaj li ho xav xav ces kuv thiaj tias yog kav liam ces tos lawv los ntshe lawv tsis khoom pab yus li thiab ces yus mus yus no ces kuv thiaj li tuaj mus dob nplej na. Hnub ntawd ces kuv tuaj mus dob dob nplej ces twb niag yuav tav su ntawd ces ua cas nim no kuv niag qub pob kws lwj no ne, ces nws kuj tsis hais lub npe qhia niag ntawd thiab. Kuv niag pob qub pob kws lwj ntawd ces txawm los ntag. Ua cas es Dob dob nplej tsis nco qab saib ces hais lus kuv ceeb nkaus. Tuaj dob nplej los? Ces kuv ceeb nkaus ces kuv thiaj li teb, tuaj rov nroj na, nplej fab fab. Wb txawm sib tham sib tham tej teb fab tej kev ua noj ua haus tas ces nws txawm tias, ua li kuv tus txiv tsis tuaj me nyuam tsis tuaj los cas? Ces kuv txawm piav piav qhia rau nws ces nws tias, yog me nyuam tsis tuaj ces nim no wb txawm tham tej nyuag qub lus lawm ntag no, tsis muaj leej twg hnov, wb txawm tham tej qub lus thaum ub hluas nkauj hluas nraug, kuv niag hluas nraug ntawd thiab kuv mas wb yeej sib tham sib sib hlub li os. Tab sis mas kuv niag txiv cia li muab kuv yuav ua ntej lawm. Wb yeej tias noj peb caug tas wb mam sib yuav no ces kuv niag txiv tuaj pom kuv ces nws cia li muab kuv coj lawm ces lawv tuav yus tes roj coj yus lawm ces yus cia ua ib siab lawm thiab, niag siab muag muag no peb poj niam na yom. No ces tham tham ntawd ces wb txawm tham tham tej qub nkauj qub nraug tuaj ces nws txawm tias, tav no ntev npaum no lawm nco tag npaum, piav txog twb nqhis nqhis ces muab rau nws noj ib pluag no ces kuv txawm hais nws tias, ub yuv, ua neej laus tas no koj txawm noj los kuv yeej kam kawg los mas, tab sis mas ntshe koj pom xu siab rau kuv mas. Thaum hluas mas yog thaum hluas lawm, nim no laus ua neej laus tas lawm, ib leeg tub ki puv vaj puv tsev, koj los ib yam kuv los ib yam lawm, ntshe yam pluas zaub pluas mov ntshe tsis xav noj xwb no. Kuv txawm hais tus niag nim no li ntawd rau nws, nws txawm tias, ub yuv, txawm yuav zoo li cas los xav hais tias yog thaum hluas xwb no ho no ces nws txawm cia li muab kuv deev kiag tas ces wb sib deev muaj ob peb teg ntawm teb ntawd tas ces nws los tsev ua ntej lawm. Los tsev ua ntej ces tsaus ntuj kuv mam los, tsaus ntuj kuv mam los ces tau ob hmo tom qab ces nim no koj yawm txiv mus ua tshoob los ntag. Koj yawm txiv mus ua tshoob los ces koj yawm txiv los zoo li koj yawm txiv thiab no, hmoov tsis pab thiab ntuj tsis pov thiab. Nws mus tod ces nws ho mus nrwb me ntsis tod lawm thiab no. Ces nws los txog, kuv los yeej tsis paub ho nws los yeej tsis paub li thiab no yom. Ces los txog ces nws txawm cia li los nrog kuv pw li os. Tej niam txiv sib ncaim ntev los sib pom ces yeej sib nco thiab ne yom. Ces cia los nrog kuv pw ces cia los ua niam txiv tau ob peb hmo ntawd ces li qub ces ua cas nws txawm tias nws txawv txawv no. Ces kuv los yeej hnov txawv tsawv thiab os. Yeej hnov zoo nkaus li tso zis muaj ntsis kub tsawv thiab, tab sis kuv tseem xav tias ntshe mus ua teb haus dej txias ntshe mob txeeb zig xwb no na. Ces yawm txiv xub nroo rau kuv los, koj yawm txiv xub nroo rau kuv, koj yawm txiv tias, Ua cas kuv pheej txawv txawv ne, ces zoo nkaus li kua txob ntsim los yog loom phaub ntsim los yog ua cas txias txias tej chaw mos tsawv ne no. Ces txawm piav rau kuv ces kuv txawm cem nws ntag no. Txawm cem nws tias, Tsis txiaj, ntshe koj mus ua tshoob, ntshe koj mus tham hluas nkauj, ntshe koj mob phem xwb os. Txawm sib cav sib ceg ntawm ntiag peb los ces txawm qhia kuv tias, Yeej mus me ntsis thiab los mas. Ces nws yeej tias nws mus tod nws yeej tau me ntsis thiab no. Tab sis mas nim no kuv mam li muab ntsuas los mus mas, mam li muab noog los mus ua zoo thiab mam noog nws, nws niag hluas nkauj tod nyob twj ywm tsis ua cas li ua no na. Ho kuv ces mam li thaum kuv txawv txav ntawd ces kuv mam noog xov maj mam mloog pob ntseg mam tsa mloog na, cas ib niam txiv, kuv niag qub hluas nraug no nkawd ib niam txiv ces nrhiav tshuaj nti taw ntuav. Ob, nkawd twb xub nrhiav tshuaj ntej wb lauj. Ces kuv mam ntaus nqi tias yog lauj, rov tom ntawd nws, nim no mob li ntawd lawm nws thiaj li nyas nrhw kuv ncauj ke lauj. No ces ntshe nws thiaj li pauj kua zaub ntsuab nws chim qhov kuv muab nws tso tseg nws thiaj li muab ua li ntawd rau kuv lauj. Ces qhov uas zoo li ntawd ces nws kho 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 nrhiav tshuaj kho wb, nws thiaj mus ntsib thiab no, twb los piav qhia kuv thiab, nws twb mus ntsib thiab ua no tuaj thiab. Ces o, muab tham qhia koj xwb na mas koj tsis zoo tham qhia leej twg kiag. Mas wb mob tau muaj ob peb xyoos dhau los ntawd ces yog uas kuv niag qub hluas nraug ntawd tuaj muab kis rau kuv, ces wb thiaj li mob na. Ces kuv thiaj li nim no muab tham qhia rau koj xwb es koj tsis zoo tham qhia rau leej twg kiag li os. Ces ub nws yeej tsis tham li, yog tej nyuag ko twb dhau lawm xwb, tham los tsuas yog lam muab tham xum rau kuv mloog xwb, kuv yeej tsis tham qhia leej twg li os no lauj. Ces ub muab tham rau tus ntawd, tus ntawd yeej tsis qhia tiag tiag li thiab no na. Nim no neej laus tas no yeej tsis qhia li ntag. Tiam sis mas qhov hais tias muab tuaj rau kuv tham no no mas, tus ntawd ces npam no ces tus ntawd tus viv ncaus uas nws tham cov lus no rau na, ntawd thiab tus nim no sau cov lus no tuaj rau kuv tus poj niam na, ces nkawd ho yog muaj khub zoo zoo na yom. Ces nws thiaj tias, nim no laus lawm thiab ces muab sau tso, kuj tsis tau yog dab neeg thiab, tseem yog neej neeg muab sau es zaj niag lus nws muab piav qhia rau nws tus txiv lawm. Tiam sis mas kom nws tus txiv muab xauv nws tus txiv qhov ncauj zoo zoo kom txhob muab tham qhia leej twg no, tab sis mas laus tas lawm ces nyaj txawm tham txog es tus ho nim no ua muaj li no hnov los tej zaum ntshai yuav tsis paub lawm thiab ces muab tham tso tsam ntev ntev lawm ces xyov muaj muaj kab mob ntau tsav ntau yam los thiab ces tsam ho nrog corona lawm thiab ces ho yuav tsis tau tham qhia rau sawv daws mloog, sawv daws yuav tsis tau kev kawm tsis tau kev paub no ces niag txiv nkawd sib tham sib tham li ntawd ces niag txiv ntawd thiaj li muab sau xa tuaj rau kuv, thiaj muab sau xa tuaj rau kuv ces kuv thiaj li muab tham rau peb sawv daws tau mloog hais tias koj pluas me mov nplej tshiab uas thaum ub koj noj qab qab ntawd, thaum nws nyob qab txhab tuaj pwm lawm, thaum tshiab mas qab qab kawg na. Tiam sis mas yog koj sau coj los rau hauv txhab es koj tu no ces koj noj mus txog qab txhab los yuav tsis tuaj pwm os. Ho yog hais tias koj tsis sau es koj cia rau tshav rau nag los puas yog hais tias nim no koj cia muab nws pov tseg rau tom tej tshav puam, nyob nyob koj tshaib tshaib nqhis nqhis koj mam ho mus yawm coj los noj no ces nws ua nplej lwj li ntawd ces nws thiaj li muaj teeb meem li no na. Tham li no qhia rau peb txhua leej txhua tus sawv daws ces zaj lus no ces los xaus li no xwb. Ces kuv yuav muab tham txiav qhov me ntsis me ntsis tso tseg lawm na, ces kuv yuav muab phim me ntsis me ntsis rau kom cov mloog los lom zem yog. Yog li ntawd thov txim ntau ntau na, yuav tsis raws li qhov uas nim no koj sau tuaj heev, rau qhov tias qee qhov no mas nws cov nyom lug me ntsis yom, ces tham ces nkag siab nyuaj. Ces li ntawd kuv muab nws txo txiav qhov me ntsis me ntsis lawm, tham li no rau peb sawv daws tau mloog. Txawm ho yog tias tus tswv cuab uas tus poj niam los yog tus txiv qub hluas nkauj hluas nraug no, qub pob kws lwj no na, neb ho hnov los nim no neb xav twj ywm rau nruab siab hais tias nyob tsis qhia neej tuag tsis qhia dab, tiam sis xav mas xav li ntawd tab sis mas yuav tau muab tham rau peb sawv daws ua npuv hnia no tias kev nkauj kev nraug sib sib nco qub pob kws lwj, 10 xyoo 20 xyoo rov qab sib ntsib ces yeej sib sib nco li neb ces thiaj li nim no tau muab txoj kev sib hlub los sib tshab ces thiaj tshab tau kab mob tib si los tsis ua li cas. Sib hlub tag npaum lawm ces koj mob los tau faib rau kuv thiab, kuv mob los faib rau koj thiab, thiaj li tsim nyog nim no sib hlub puag thaum hluas mus ti nkaus rau thaum laus yom. Ces tham tso tseg li no, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, sawv daws txawm muaj poj muaj sev nyias muaj nyias tus los koj yuav txog txij tus poj niam ntawd kam yuav koj los tej zaum lawv yeej muaj dua hluas nraug los thiab ua no. Ho koj los txog txij koj kam mus yuav poj niam los koj yeej muaj muaj hluas nkauj tom tej pem tej thiab no. Ces tej no los tej teeb meem zoo li no muaj los sawv daws yuav tau ua siab loj thiab yom. Cas lub pees lawm, ho yog ho tsis muaj los kuj tsis ua li cas na. Es sawv daws ho txhob nim no rub coj los rau koj rau kuv xwb. Qhov no mas yog ib co lus tham uas nim no sau tuaj ntawm ib tug phooj ywg xwb na, yog neej neeg no es thiaj li muab tham rau peb sawv daws tau mloog los tso tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nyob zoo nej sawv daws, peb mam li ho sib ntsib dua rau lwm khib tom ntej na. Sawv daws nyob zoo os, yog txaus siab mloog xaus no nias kiag taub teg xoo na. Tham li ntawd peb mam li sib ntsib dua na.